Ḷōbōk jān wōt ej nejin kōrā eo im rej ba Likjdik. Erro kar jokwe ilo wāto eṇ rej ba Ṃwetuak im ej pād jabōn Ḷorat tuiōñ in Mājro. Ijin kwōnaaj lo juon aebōj jimeeṇ ej pād ilo wāto in. Aebōj in ej ijo im Ḷōbōk jān wōt ear etetal ioon jinen bwe en maroñ oktak ñan juon armej. Joeṇ kijen Jemālūt. Ijin ej ijo im jokōj kijen jikirooj Jemālūt rej pād ie. Jikin kōttoorjo in ej pād ilo bukwōn in Lopat ilo wāto eṇ rej ba Welokeṇ. Ilo bukwōn in Rairōk ilo wāto eṇ rej ba Jabōle, ewōr juon bar ej pād iar. Bwebwenato in bar in ej ijo im Liomede ej jutak ioon im jiñūt wa ko ri-itak jān Ḷora. Ro jān bwebwenato in ej ba im pāljāje. Ilo bukwōn in Wōja ilo wāto eṇ rej ba Ḷonaṃōnke, ej ijo im Ḷetao ear jek wa eo waan ie. Ekkar ñan bwebwenato ko rej ba bwe aolep men ko kōbwebwe iien wa in rej pād wōt ijin. Nakale ej bar ṇe metoḷọk ilikin ṃōn keke ṇe an Ḷoreta. Ilo mejje ṇe, bwebwenato ko rej kwaḷọk ke bar in ear juon lerooj in Wūlka in ilo raan ko etto. Bar in ak Nakale in ej pād ikōtaan Wūlka kab Jarej. Ilo bukwōn in Deḷap, ilo wāto eṇ rej ba Lukwōn, ewōr juon bar jān iar. Bwebwenato ko rej kwaḷọk ke bar in ear juon lerooj in Deḷap ilo raan ko etto. Rilotok. Ilo bukwōn in Deḷap, ilo wāto eṇ rej ba Ḷokojab, juon bar ej pād ijeṇ iar. Bwebwenato ko rej kwaḷọk ke bar in ear juon eṃṃaan ilo raan ko etto. Aebōj eṇ an Annañ. Ilo bukwōn in Rairōk, ilo wāto eṇ rej ba Likkālik, ewōr juon aebōj ej pād iturin wōt iaḷ. Bwebwenato ko rej kwaḷọk ke aebōj in ej aebōj eo an Annañ. Ilo bukwōn in Ajaltake, ilo wāto eṇ rej ba Kūṃōr, jej loe bar kaṇ rej pād iar. Ej ijo im toḷtoḷ Ipeañ ej jutak im kadkarḷọk ñan irooj in Aetōle. Irooj in Ḷōrobaj jān Aereṃōḷoḷap, Ḷōkājḷap jān Wōjje, Ḷawinjemo, im Ḷawipikaar. Dekā kein rej pād wōt ijeṇ ñan rainin. Ilo bukwōn in Loṃajurak, juon kōrā etan Limejokden. Limejokden ear oktak ñan juon wōjke. Eṃōj an jako wōjke in, ak ijo ear pād ie ej ilo Meḷaaj ṇe. Wōjke in Limejokden, ekkar ñan bwebwenato ko, ej jinen toḷtoḷ Ipeañ. Jikin likūreen an Jemālot. Ilo pija in, kwōj reitok im lo bar in metoḷọk. Im ijin rilikin bar in, ej ijo jikin an Irooj Jemālot likūr. Ijin jikin likūr in ej pād ie, ej pād ilo bukwōn in Lopet, ilo wāto ṇe rej ba Welokweṇ. Jiadeḷeṇ an Irooj Jemālot. Ijeṇ ej jikin tutu eo an Irooj Jemālot. Im ej pād ilo bukwōn in Lopet, ilo wāto eṇ rej ba Welokweṇ. Aebōj eṇ an Lemodel. Ej pād ilo Wōja, ilo wāto eṇ rej ba Namsilel. Bwebwenato ko rej kwaḷọk ke ekar wōr juon typhoon ilo Mājro in. Ālikin typhoon in, elōñ armej raar mej jān maro. Jet iien tok ālik, jet armej raar lo an juon kwōlej daak jān juon koṃlaḷ. Raar etal im lale, rej lo bwe ej juon aebōj laḷ. Neen juon, neen ruo. Ilo bukwōn in Lomar, ilo wāto eṇ rej ba Ṃwerikinwōt, ewōr juon to ijeṇ. Ijin ej jikin jojo ekkọḷ an irooj eo ilo Mājro eṇ. Juon raan, ruo likao raar bar etal im kōṃṃane ekkọḷ ko an irooj eo. Ke erro ej etal, erro ar lo ruo jiroñ. Ke erro ej etal iḷọk jiroñ rein, jiroñ rein raar etal im kālọk im jako ilowaan to in.